Akéhnyané krama sané nilarin paumahanipun ngawinang krama akéh sané ngambil jinahipun ring LPD. Parindikan puniki majanten mawasana kaon majeng kawéntenan LPD ring selanturipun. Mawit kawéntenan status Gunung Agung nincap saking siaga dados awas, para pengungsi ngwesahang arta brana sané kaduénang, silih tunggilipun jinahipun sané kagenahang ring Lembaga Perkreditan Desa. Antuk punika akéh krama sané ngambil jinahipun ring LPD, mawinan LPD ring makudang-kudang wewidangan ring Karangasem lebet pisan ngicén ayah-ayahan. Kabag Humas Kabupaten Karangasem ngaptiang ring Bank Nasional Wiadin Daerah, rauh ring pengungsian nguningayang ring krama yéning jinah sané kabakta ring pengungsian becikan kagenahang ring bank. Nah, untuk mengamankan dana-dana masyarakat yang dibawa pada saat mengungsi, saya menghimbau ataupun menyarankan kepada pihak perbankan kiranya mulai mengadakan edukasi kembali, kembali mengadakan sosialisasi kembali untuk mendekati di kantong-kantong pengungsian agar dana-dana cash yang dibawa oleh masyarakat untuk amannya disimpan di bank. Untuk itulah makanya kiranya dari pihak perbankan, apakah itu BPD, apakah itu BRI, kiranya mulai terjun ke lapangan, mendekati dengan mobile bankingnya untuk membantu menyimpankan dana masyarakat di perbankan, sehingga masyarakat ataupun pengungsi merasa nyaman. Memang sulit menyadarkannya, tetapi itu harus diupayakan. Saya kira demikian. Pengungsi ring pengungsian sané wénten ring lapangan Ulakan Manggis, Putu Suryani ngangken, ipun mamanah ngambil samian jinah cikram utawi jinah galunganipun ring LPD Galiran Karangasem. Nanging saking angga LPD wantah ngicén 20% kémanten saking akéh tabungan sané kaduénang. Dananya nika? Nggih, tarikan dana. Nah, dana itu untuk gini, orang nitip, orang kan ikut mencikram tiap harinya tuh bayar ya ada 2.000, 3.000 gitu kan. Kalau sudah 6 bulan mau dekat Galungan kan dibagikan itu kayak tabungan dia. Kan karena situasi gini kan dia mau pakai bekal. Oke. Kalau yang minta nitip bekal, ada tarik ke sana. Penarikan dana ring LPD sané wénten ring Kabupaten Karangasem katarka kantos 14 miliar rupiah. Indrawan, Bali TV.